55 ӕрыгон специалисты райстой паддзахадон ӕххуыс фӕйнӕ милуан сомӕн, 900 000 сомы фыццаг ӕвӕрӕн бахӕссынӕн, 100 000 сомы та процентон уӕлӕмхасӕн бафидынмӕ. Сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ специалисттӕ айстой республикӕйы арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константины къухӕй. Сӕрмагондӕй ацы программӕйы бацархайынӕн хъӕуы хыгъды ӕрлӕууын, кӕм цӕрыс, уым. Программӕйы сӕйраг нысан у ӕрыгон специалистты цӕрӕнуӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сӕ республикӕйы афтӕмӕй ма ауадзын. Абон нын министерство балӕвар кодтой сертификаттӕ миллион сомыл, цӕмӕй нӕ бон нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй нын нӕ бинонты ног хӕдзармӕ мӕ бон ӕрбакӕнӕм ӕмӕ сын цӕмӕй уыцы хъӕлдзӕгдзинад феной тагъд рӕстӕджы ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын. Запланировано на сегодня, на этот год 40 сертификатов, уже 25 мы обеспечили сертификатами. Данная программа республиканская, по этому сертификату молодые специалисты в сфере здравоохранения, образования, культуры и молодые специалисты, проживающие и работающие в сельской местности, обеспечиваются денежными сертификатами.